Hei, hei. Talofa, malo le soifua i lo tatou atunuu. Tatou tuvae mai le ogatotonu o le tatou savaliga i lenei vaiaso o le Aso Lulu ua tatou i ai. Pei lava e masani ai le polokalame a le IT Live, a oo loa i le taimi na oo le fono i le taimi o taimi faapenei, ou te manao lava ou te le faalavelave, ae ave le faamuamua i lau maimoaga i le fono a Samoa. aua e pei o i ina lava lea e tele ina autu i ai le maimoaga a le tatou atunuu i le taimi e usu ai le Fono a Samoa. Manu la lea ua fai le malologa, ua ou manatu ua ou amata la i le taimi lenei, leaga e i ai lau tapenaga ou te fia faasoa ai ma oe i le mea na tupu i le Fono analeila. Ae na ala la ona ou manao e faasoa ia oe, leaga e tau fai lava si leo tele laitiiti o le Palemia analeila i le tau faasaosaoina o le mataupu lea ma le tau faatoatoaina o le mataupu lea, leaga na lagalaga ai le tele o sui i le malama analeila. A uma la le pese lava e foi mai, faasao atu lea, ona avatu lea ia oe. O le a le mea lea na vevesi ai le fono analeila, ou te le manao e misi ia te oe, a? Ona tatou avau ai lea i le afiafi lenei, manu e le i toe amata le fono. The best taro in the Pacific is now in Auckland, New Zealand. Call the number on the screen and order before it's gone. Only $20 a package of 2 kilos, or $150 for a bag of 16 kilos. Call me now, I'll be waiting. Faatau se Hotel Talofa Voucher mo aiga ma uo i Samoa, aua le faamanatuina o se aso taua faailogaina, pe fai malologa ma tafafao ai i faaiuga o vaiaso, po o taumafataga foi. Asiasi ane loa i le upega tafailagi o le pacific40.com/hotel ma faatau nei loa. O le fonotaga analeila, a o faaauau le tolaulauga o finagalo faaalia o afioga i sui usufono i le mataupu o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Na afe ai le tele o saunoaga ma luga ma lalo ai finagalo faaalia o sui usufono o le Palemene na faauilavea le Tamaitai Palemia. O le mataupu o Tulafono ia e tolu, faatoa ou toe faalogo la lea ua toe lagalaga ai finagalo o sui usufono, and for the first time ua faalogo loa la, ua faasao loa e le Palemia. I think o le autua o le faasaoga a le Tamaitai Palemia i le mataupu lenei. O le faipule e pasi Tulafono ae le malamalama i le ogaoga na oo i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faatinoga o Tulafono ia na sui, na te iloa pili e tolu e talu atu ai. Lauga la le tele o sui analeila ma fesiligia ai, o ai le isi pule lea i luga atu o le pule a le Palemene, a ua avatu loa Tulafono e faatino ai galuega fai. Mea la lea e lagalaga ai e sui analeila. Ae na maua la le avanoa na faamalamalama ai e le Afioga i le Tamaitai Palemia le mataupu lena. Ae usi mai la le maimoa ma le silasila, o se vaega lea o le faamalamalamaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia i le mataupu lenei, ina ua laga e nisi o sui usufono. Watch this. Sa laga le tulaga lea i Tulafono ia i lau lauga lea 2020. O le popolega lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Maota, o le Tulafono lea ma lona teuteuina i le sa pasia atu i le Maota lenei. O le uiga la lena lea na faafesili ai le sui usufono, pe i ai se isi Maota e i ai na toe taofia le faaaogaina o Tulafono e pasia e le Maota lenei. A i ai foi ni toe teuteuga o nisi Tulafono e toe agai mai foi i inei. O le popolega o le sui usufono lea na i ai na avatu le fautuaga, o le tele o mea ma lape ia e tuu mai totonu o le Ofisa o Faamasinoga, o le le faaaogaina o Tulafono na pasia atu i le Maota lenei. Lona lua, Tulafono lea 2020, na pasia i le 2/3. O le uiga lena e leai se isi malosiaga i tua atu. A o lenei e to'a ai le Faamasinoga, o le le faaaogaina. O le uiga la lena o le fesili, a ua i ai foi la ni teuteuga, ia ua leva ona tatau ona aumai i totonu, ona o lea tatou te silasila ma tuuaina foi le Faamasinoga i lea itu o le tatou itu faatauagai, ona o le le faatinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le popolega lena, o le Maota lenei e pasia ai Tulafono. Lea ua maua. A o le taofia ma le le faaaogaina, o le popolega lena o le sui usufono, pe i ai se isi malosiaga o i tua atu i le Maota lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua tali manino le Afioga i le Minisita, o lo o faagasolo teuteuga o pili ia e tolu ona toe aumai lea. A o le mea lea e atugalu ai lenei sui usufono ma lenei itumalo, o Tulafono ua uma ona pasia e le Maota lenei. O lona uiga, e tatau ona faagasolo galuega a le Faamasinoga e tusa ma Tulafono ua uma ona pasia. A i ai la se taimi toe aumai ni teuteuga, toe pasia atu e le Maota lenei, ia ona toe fai foi lea o se isi teuteuga. A o le mea lea e popole i ai, aua e pei ona ou taua i le taimi ua sola, ua uma ona fai nisi tofiga e faaaoga i ai Tulafono ia, a o lea e le o faatinoa isi tofiga o lo o avatu i lalo o Tulafono ia e 3. O le vaavaai la a lenei itumalo, e le o se Contempt of Parliament le mea lea? O le Contempt of Parliament le mea lea? Ia, sa ou manatu e lafo pea i le Afioga i le Minisita le mataupu o lo o faagasolo. Ae le mafai ona ou tuuloa saunoaga a sui usufono e ao ona faasao, aemaise le saunoaga mulimuli lea. O le faapea mai o le Contempt of Parliament le le faaaogaina o Tulafono. Mo faamaumauga a le Maota, e le mafai ona faaaogaina le Tulafono i nisi o vaega taua, ona e le mafai ona faatagataina tofi o lo o i ai i totonu o le Tulafono, aemaise le vasega o Faamasino. O le mea muamua, ia, te i ua tatou toe o agai i tua, ae na ona ou fia vave tali atu lava i le tulaga lea, e le mafai ona faatino ona e le mafai ona faatagataina le Faamasinoga Toe Iloilo Maualuga. E le o i ai ni tagata agavaa e mafai ona tauaveina ia tiute o lo o faatulaga mai e le Tulafono fou. I le ma le isi, ma o le lape pito ogaoga lea o Tulafono ia, muamua, aumai le Tulafono o Fanua ma Suafa e faaleaogaina uma tofi o Faamasino. O le mea muamua lena. O le mea lona lua, leai ni aiaiga po o a agavaa e filifili ai Faamasino. Ia, tau ina ou faapea atu, o le Faamasinoga, e le faia e tagata faigaluega. O le autu o le galuega, e nafa ma le vasega o Faamasino, aemaise le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea e tetele mai ai finagalo. O lea la e saunoa atu le Minisita, o lea e tapena mai teuteuga ina ia faaatoa. E le mafai ona faia se isi mea ae le aumaia i inei. Ae mo le galuega a le Faamasinoga e aua ne i to'a, aemaise le lautele o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua fai ai le aiaiga a le Faamasinoga e mafai ona galulue Faamasino ia i mataupu sa faaulufale atu i lalo o le Tulafono tuai o le 1981. Peitai, o lea e to'a ni toe talosaga pe 50+, lea na amata ona faagasolo i lalo o le Tulafono fou mo le Faamasinoga Toe Iloilo Maualuga, ona e leai ni tagata e agavaa, ma e leai foi ni aiaiga o lo o i ai e tofia ai ni Faamasino. Ma lou faaaloalo. Faatoa lea e manino i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, na ala ona le mafai ona faatumu avanoa ia, o le leai o nisi. Ae le o po se lilo, sa i ai tagata, sa i ai Faamasino litaea e faatumuina avanoa ia o le fesoasoani atu i le sui usufono. Court of Appeal. O lea foi ua uma ona toe faafaigaluega uma isi tagata Faamasino ia sa faamalolo, ae se i vagana ai lava le Peresetene. Aisea? Tulaga lea ua saunoa i ai ma malele le Tamaitai Palemia ona e le tagata. Ae a silasila i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua uma ona fai le faamasinoga o lea ua toe pay e le Malo le Peresetene lea na faamalolo. O tupe la a ai lea o le a pay ai le Peresetene? Sa i ai le Peresetene i le taimi lena, lea foi na avanoa le ua tofia e aveifo, a o lea ua tulaga, o le popolega lena, ona sa pasia atu i inei i le Maota lenei le vaega lena. Ia, malie le sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, pei o mataupu lava ia na amata i le isi mea ae faasavalivali. O lea ua tau mai e le sui usufono o le itu i le mataupu i le Peresetene. Se i ou faamalamalama atili. O le tofiga o le Peresetene, o le mea lena e gafa ma le Palemia ma le Kapeneta. O le tofiga o isi uma Faamasino, e gafa ma le Komisi e Pulea Tagata Faigaluega o le Faamasinoga. Lea ua e laga mai le mataupu lea i le Peresetene, o le Afioga ia Fepuleai. Ia, ou te le tau faamatalaina o lea ua taatia, a o lea lava e faagasolo. O lo o faatali le Malo i le atoatoa mai o se Lipoti a le Ofisa o le Loia Sili. Ae tau ina ou faapea atu i lau Afioga i le sui usufono, a e faitau lelei i le faaiuga lea e taatia, o la e fai mai le Faamasino, o le sese autu o le mataupu lenei, o le Tulafono. Sa le tatau ona faia se Tulafono e le Maota lenei e aveese ai tofi o Faamasino. Le vaega lena o le Tulafono lea sa autu i ai le Faamasinoga lea. I mea la ia e saunoa mai ai lena Itu o le Maota, i le taua ma le tatou faamamalu o Tulafono e pasia atu e le Maota lenei, i le mataupu lea, i le aveesea o Faamasino, fai mai le Faamasinoga lea, e le i tatau i le Palemene ona pasia se Tulafono faapea e vaea ai Faamasino, ona e aafia ai le tulaga tutoatasi o Faamasino. Mafaufau i ai lau Afioga i lena autu o le faaiuga lenei. O mea o tupe ma le tagata, ia, ou te faaeteete foi au e aua ne i talanoaina, atonu i se taimi ona faamalamalama atili lea o lea mataupu, ae ou te fia tali atu i le saunoa mai e mafua, fai mai le Faamasino, o le Tulafono na faia e le Maota lenei e sese. What? Tusa o lea ua toe fetuunai e le Tamaitai Palemia, aumai i le gagana faigofie. Lea na toe manu i le faamasinoga lea na fai, o le Peresetene sa i ai. A lea ua toe aumai e le Tamaitai Palemia se faaupuga faigofie. O le a le faaupuga faigofie? O le Tulafono lea na faia e le Palemene na faatatope ai pili e tolu, e sese. I'm thinking, sole, le aufaitulafono. Aua na ou faalogo atu lava, ua ou le iloa po o ai le sui usufono e ana le upu. It was an oversight. Are you kidding me? Le aufaitulafono. Ua vaai la i kua pakatua o le mea. Lea ua meme nei le Malo, ua na meme, aveese lea upu meme. Lea ua toe tigaina ai le faigamalo lea e toe tau faasaosao le mea sa faatopetope. Na tou iloa uma lava le mea na tupu i le aso 15 o Tesema 2020. What happened? Tou manatua, i le fale fono i le taeao lea, Takope uma le faiga o mea, lea na taua, ua sure po o Laauli lea ona saunoa. E tago atu i pepa, o la e vevela, faatoa aumai ana kopi. Sau ai lava, sau ai lava, sau ai lava, pasi atu ai lava. Lea la, ua toe manu nei i i le mea na sese ona fai. Vaai la le tele o le faaletonu. Now, e le na o le pau lea o le e le na o le pau lea o le eseesega o le mea. Faaauau le finauga lenei, ou te manao e saausi lelei i le faa, i le faamalamalamaga a le Tamaitai Palemia o le mataupu lenei, leaga e taua le aufaitulafono ma tatou e ana le Palemene ma tatou e faaaogaina le Tulafono. Pe se, aua le faia, aua le faakope kope lauina le mea. Ia, faalogo, lea toe faaauau le faamalamalamaga a le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Maota, e le talia e le Malo se lafoga faapea a le sui usufono o Falelatai faapea e contempt of Parliament le faigamalo pe o le Matagaluega foi o Faamasinoga i le le faatinoina po o le faagaoioia o Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se lafoga maoae lea lafoga. Ma ou te manao ia manino lelei i faamaumauga a le Palemene lenei, mafuaaga e le o gaoioi ai, lea e atugalu i ai finagalo o sui usufono. Na ua ou otooto atu, e le mafai ona faatino se tasi o vaega o le Faamasinoga Toe Iloilo Maualuga, ona e le o maua tagata e tuu i ai i tofiga o lo o moomia e le Tulafono. O le isi foi mea matauina i le aiaiga mo le Faamasinoga Toe Iloilo Maualuga lea, e le nofo ai le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, o ia mea uma o lea e faafesili i toe teuteuga ia e tapena. A o le vaega pito ogaoga o lo o faatupu ai faafitauli i totonu o le Faamasinoga ma le faatinoga o le galuega a le Faamasinoga, o le leai o se aiaiga a Tulafono ia na pasia i le 2020 e tofia ai ni Faamasino, a o lea ua i ai le aiaiga e vaea uma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a le uiga o le vaea? Faaleaogaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea la ua aumai le lafoga ua le faatino e le Malo. O lea e taumafai le Malo e galue i le Tulafono lea na sui i le 2020. Ae peitai, le Tulafono, le mataitusi o le Tulafono, vaea Faamasino uma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mo le tofi o le Peresetene, lea na faaaoga le vaega lena e sui ai le tofi ona o lea e i ai le avanoa. Mo le lautele, ua fai le faaiuga a le Faamasinoga i se auala e mafai ona faaauau ai galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae na o le lotea o mataupu i lalo o le Tulafono tuai. O isi mataupu 50+ lea e faamatala atu, o lea ua to'o, ona e le o mafai ona faatino le faamasinoga lea. O lea la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma tau momoli mai foi e isi sui usufono le faamasinoga lea faatoa mavae atu nei. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lelei lava le faitau o le sui usufono, Tulafono, faaiuga a le Faamasinoga. Ioe, o lea ua aumai tupe e totogi, a o le mea ogaoga lea e i ai i totonu o faaiuga ia, fai mai le faaiuga, e sese le Palemene o Samoa i le tusia o se Tulafono e vaea ai se vasega o Faamasino po o Faamasino i le tulaga lea e i ai le Tulafono lea. Silafia lelei e sui usufono lea sa i le Maota i le taimi na pasia ai Tulafono nei. A i ai ni fesuiaiga tetele, repeal atoatoa o se Tulafono, ae i ai tofiga e i ai i totonu, e i ai lava le Tulafono e faaauau ai tofiga. O le a le mea na tupu? E leai se mea faapena na faia i Tulafono ia. O lona uiga, a tatou mulimulitai i le mataitusi o le Tulafono, e le mafai ona gaoioi le Faamasinoga le la, ona e vaea faale-Tulafono tatou Faamasino. O lea la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mama ia te au le saunoaga a le sui usufono lea Falelatai, Contempt of Parliament. Leai, o lea e feagai le faigamalo lenei ma le taumafai e sui le vaivaa, e sue le vaivaa e faaauau ai le galuega la a o lea e tapena Tulafono. A o ituaiga lafoga faapea, faatamala, taufaaleaga, o le mea moni lava lena. Aua a fua i le faaiuga a le Faamasinoga le la na fai mai, le Palemene lea, ua le lelei, ua le lelei i lana tausiga o le Faamasinoga, aemaise o alii o le Faamasinoga. O le a la aulape o le le malie o le Faamasinoga? Faalala mai, a outou faatea pe vaea a matou Faamasino ae le tusa ai ma le Tulafono po o le Tulafono Faavae, ia e totogi le fia afe ma afe ma afe. Ae malie, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manaia lava le silasila lelei a outou afioga i le faaiuga lea. Fai mai le Faamasino, e ioe, e le i agavaa le sa Peresetene i le tofi Peresetene i lalo o le Tulafono tuai 1981. He was not qualified. Faamau ane la tulaga na i le faaiuga lea e saunoa mai ai a outou afioga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e pei foi ona saunoa le Minisita o Faatoaga i lafoga e fai i totonu o le Maota, ae ua lelei. E ui e faigata le lagona o le leo lea a se sui usufono e fai mai e Contempt of Parliament le faigamalo ma le Matagaluega lea, lelei, ae faamau lelei le tali a le Malo i le faaletonu o Tulafono ia ma aiaiga ia ua maua ai le Malo. Ma le faaaloalo lava. A silasila o lea ua faasolo le 3 tausaga o le Nofoaiga o le Paeaiga lenei. Ia, malie. A o le mataupu lea e matua urgent lava. O le fautuaga la lea e tuuala atu ma le tuualalo, ia se i tautuana ma le Afioga i le Minisita ma le faigamalo, ua tatau ona faatopetope amendments ia ae aumai i le tatou Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te matauina, Tulai mai lau Afioga. E i ai lava le uiga o le sui usufono lea o Falelatai na te osofaia faaiuga fai a le Maota. Pe fia faaali mai sona malamalama e sili atu i le faagasologa o le tatou galuega i a tatou faiga faavae. Ma o le upu foi lea faapea e faatopetope, ia se i ou faamanatu atu, o le faatopetope lea na fai i tatou Tulafono ia e 3, lea e i ai faaletonu ia. 7 tausaga na fai ai le Tulafono o le 1981 mo Faamasinoga. Ae fia masina ia na tope ai tatou Tulafono ia e suia atoa ai le faatulagaina o Faamasinoga? Na o nai masina. Lea la ua i ai aafiaga o le Faamasinoga. Pe mama i le sui usufono lea, ae le mama i le faigamalo lenei. I te i foi ua matou faatopetope lalau le toe silasila ma le toe vaai, ae i ai nisi o ona faaletonu o i le lumanai. O le mea lea, se i Minisita ia le sui usufono mo Falelatai, ia ona faapena lea ona fai faatopetope ni ana tonu. O au lea ou te nofo ma ou mafaufau, o Tulafono nei na fai ai lauga tetele i le atunuu, siitia, faagaeetia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o le a le faatinoga? Fai mai e vaea faamasino. Ou te le iloa la le uiga o lena mea. Fai mai e ave le faataua i mataupu tau Samoa, ae fai mai le Tulafono, aveese uma faamasino. Ia, o lea e lagona tatou uma, toa i le faaletonu o Tulafono ia e tau faavasega. Ma o lea e saunoa atu pea le Minisita, o lea e tapena mai, tapena mai ina ia maopoopo, atoatoa lelei, ae aumai i inei i le Maota lea e fai foi i ai lo outou finagalo ma faia ni a tatou tonu lelei. Ia atonu e aoga foi mea tutupu e momoli mai ai mo i tatou nisi o feau taua mo le va o tatou ma le Faamasinoga ma le galuega a le Palemene i ana Tulafono e tapena ma ia tapena ina ia maopoopo ma lelei ma faamalieina uma tulaga o le tatou Tulafono Faavae, aemaise le tatou Tulafono Faavae i le feagai ai ma le vasega o le Faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma le mamalu o le Maota, Se vaega lena o le saunoaga a le Tamaitai Palemia ina ua fai le finauga lea analeila. E lua la mea, aua e lua lava sui usufono na fetaliai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. O Vaimauga 1, finau le sui usufono o Vaimauga 1 i le power, a ua fai atu loa le Palemene i le mea e fai, fai loa. A ua pasi atu loa le Tulafono i le Palemene e fai, fai loa. Lea na ia fesili, e i ai la se isi power i luga atu o le Fono Faitulafono o Samoa? Fua le le mafai ona faatino e Faamasino o le galuega mulimuli le Tulafono na pasi e le Palemene. Ae fai mai le tali a le Palemia i le tali a le Faamasino lea na faia le Faamasinoga. Ua sa ou tago e paraphrase koe mai se mea faigofie. Fai mai le tali a le Faamasino lea i le Palemene, Palemene, na e sese tou mea. Na e sese. A lea na tau le Palemia. A faaauau ai pea la ona faatulai ese, ona e leai se Tulafono e faatu ai, o le afu la lea. O le liliu mai sui le Malo, liliu mai sui le Malo. Finauga lena. Vaimauga 1, sau loa ma Falelatai ma Samatau, faakopekope la. Faakopekope. Lea ua 3 tausaga la uma le nofoaiga, o ngā kau kau teuteuga e le toe oo mai. Ia lea na maua mai le Palemia, o le upu lava lea o le a? Faakopekope. Lea na toe manino le faamalamalamaga a le Tamaitai Palemia. 7 tausaga o tapena le Tulafono e faatu ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. 7 tausaga. O le tala faasolopito o le mea lena. Na omai le Komiti lea na lauliliuina le mea lea, na omai sue finagalo o Samoa e aofia ai ma tatou i Niu Sila nei. Yes! Na o i fafo ma le atunuu e saili finagalo o le atunuu. For 7 years. A o le suiga lea na sui ai Tulafono e tolu. Not 7 years. Ia ua tatou vaai la i le upu lea na kulikuli nei, faakopekope. Ia lea la ua, ua tu nei i le magafa, ua le iloa po o le kaumatau po o le agavale po o le aiso le muli. O le manaia o le mataupu lea i lau faalogologo, ua toe faamanino atili ai e le Malo le mea la e tu ai. Ia lea ua ioe le Malo, saunoa le Palemia, o la e tapena mai teuteuga ia. Ae le faatopetopeina. E le faatopetopeina. I'm thinking, pasi Tulafono sau loa alu atu faaaoga e le Faamasinoga o Fanua ae latou, e le mafai. Ua ono nei lou mafaufau atua, le au tusi Tulafono, drafting, le drafting o le Tulafono lea. O i ina lea na mafua ai le mama o le mea, the drafting. Because I remember very well. Na oo i le talanoaga a le polokalame lenei i le mea o le transitional law, le mea foi lele mai le isi Tulafono i le isi Tulafono, e i ai le laupapa e tatau ona fai ina ia sosolo lelei ai. Aua o le faamalamalamaga a le Palemia, o le Tulafono lava lea na fai, actually, fire all the judges on land and titles, including the president. Ua na ona pasi le Tulafono e tuufaamati ai le ae le i faia se Tulafono i tofiga ia. O le a le soona ma le sikepu e faiaina i o. So basically, pasi le Tulafono e faatiatia ai le galuega, a o tagata la e faatino galuega e pei o afioga i alii ma tamaitai faamasino ma le Peresetene, la e sameme. Ia omai loa ma le faigamalo, avatu e leai se mea, ia, malo loa. Lea na fai ai loa e le faigamalo le vaega lena e mafai ai ona faaauau le galuega a le faamasinoga. E matautia le mea. Lea la ua toe faamalamalama nei e le Tamaitai Palemia le mataupu lea, ma ua manino. Ua aoga foi le fesili. Ua aoga foi le fesili a sui usufono e toalua, Vaimauga Nu.1, Falelatai ma Samatau, ua toe faamanino atili ai e le Tamaitai Palemia le mataupu lea. Le mataupu lea. O le mafuaaga ua ala ai ona faapea le mea lea ma faapea le mea lea, mo le malamalamaaga o le atunuu. O le mea lelei, o lea ua tapena teuteuga ae le faatopetopeina. O le mea lelei, o lea ua tapena teuteuga o le Tulafono, ae le o se mea e faatopetopeina e pei o le faatopetope lea na tope ai i le aso 15 o Tesema 2020. The best taro in the Pacific is now in Auckland, New Zealand. Call the number on the screen and order before it's gone. Only $20 a package of 2 kilos, or $150 for a bag of 16 kilos. Call me now, I'll be waiting. Faatau se Hotel Talofa Voucher mo aiga ma uo i Samoa, aua le faamanatuina o se aso taua faailogaina, pe fai malologa ma tafafao ai i faaiuga o vaiaso, po o taumafataga foi. Asiasi ane loa i le upega tafailagi o le pacific40.com/hotel ma faatau nei loa. Ua tau maua fau le mea lena, lea ua pisi lava luga i i fai Tulafono pasi pasi pasi. Tagata na tusia. Faafefea na galo le mea lea? Lea la ua mafua ai. But I'm very happy. Ua toe laga. O lou fiafiaga ua toe laga, ua aoga le fesili a faipule e toalua ma isi. Ua toe aumai ai e le Tamaitai Palemia se faamatalaga faigofie faalatalata mai ia tatou ina ia tatou manino. O le mea na ala ai ona tupu le mea, le mea ua tupu i le taimi lenei, ma le mea o le a tupu i luma i ole. Aua o lea o le a tapena teuteuga o Tulafono ina ia faafaigofie le galuega a Faamasinoga. That's beautiful. Ae le faakopekopea sia tatou mea. Yes. Thank you very much. Thank you for the question. Na ou fai atu ia tatou, o lea ua amata ona latalata le faasologa o le tali a le taliga fesili a le Malo, taulatalata i le Sui Palemia ma le Palemia. La le ua oo le faasologa o le tali a le Malo i le afioga i le alii Minisita o le Matagaluega a le Soifua Maloloina. Now anapo, mamafa le sausau anapo a le Taitai o le Itu Agai i le alii Ofisa Sili o le Matagaluega. Lea la ua tali nei ia le afioga i le alii Minisita o le Matagaluega a le Soifua Maloloina, tatou o tatou faalogologo. O le ua tasi lea Matagaluega matuai kui tele, tele finagalo faipule a o faagasolo le mataupu lenei i le talanoaina o le tala, tatou faalogologo po o le a se tala a le Minisita. E te tuitui mai lava i le tou falemai. O le mea lea sa tupu, masalo o lea e te silafia lelei, sa i ai le fanua sa matou asia muamua i Falelatai i Siufaga, Peitai, ua aumai tusi ma ua faalavelaveina e nisi o aiga o le itumalo. O lea foi la ua toe suia mai le saunoaga a lau Afioga po o… E i ai le toeaina sa tusi atu i le Matagaluega, o le a ou le faalauteleina lona suafa, ia ma ofo lona fanua e tu ai le… Ia, ou te le taea ia mea leaga o le tonu ma le sao e sau i lau Afioga i le tofi, aemaise tulaga e pei ona i ai tulaga aloaia, ia mafai ona i ai sainigalima a le itumalo, ia po o alii ma faipule, aemaise foi le taumafai ina ia faamaea mea o aiaiga o eleele faatulafonoina ina ia fausia ai le falemai. A ua sauni le tatou Matagaluega i le faatinoina o lea galuega taua. O se galuega ua leva foi ona mataitu mai, ae pau lava ia o faafitauli o lo o faalavelavea ai, ae malo i lau Afioga le taulagalaga. Ia o lea ua ou molimau atu, e le o se tala aveane ai, masalo foi o lea e te silafia le toa o lo o toa ai, ia o mea lava tau eleele. Lau Afioga i le sui usufono mamalu o Lufilufi lau Afioga i le sui usufono, ou te talitonu o lea ua tulai mai le… Malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, lea ua taua le latou falemai. Tulai mai le sui usufono. Ia, e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. Na pau lava si vaega ua ou tulai atu e momoli atu le agaga faafetai tele. O lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita i le tulaga i faafitauli i fanua. Ia, ne i te i ua pau i le Afioga i le Minisita, ia o lea ua maea ona avatu foi le tusi a lo matou pitonuu i samatau, ua i ai se aiga ua ofo mai le latou fanua e fausia ai le falemai, ina ua i ai le faafitauli e pei ona e saunoa i le fanua sa i ai muamua le falemai i le pitonuu i Siufaga. O le mea lea e momoli atu le agaga faafetai. Ae oo mai i le taimi lenei ou te le o iloa lelei po o ai le tamalii o le matou nuu lea sa… ae manaia foi le faailoa mai i se taimi mulimuli ane, ia se i fai se ma tala pe agavaa pe talafeagai le fanua e faatino ai le falemai a lenei itumalo. Ma le agaga faafetai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ou te iloa o le a ta talanoa na o taua ona faailoa atu lea o le tulaga lea. A o le agaga taua lava, afai o lea ua i ai se tusi, ia o le mea moni lava lau Afioga ou te le i maua lea tusi. Ae o le a ou fesiligia le… Sa ou fesiligia foi le CEO ae ou te le i oo mai i le aso i tulaga o i ai, ae le o… pei na o le pau lena o le tusi a se tagata e toatasi po o le toeaina. Ia o le a le maua, o le a le taua ia tulaga, ae faafetai o le a ta feiloai i se taimi ona… Ae o le taua ia o le faamoemoe o lau falemai. E le o pe lagona, ae o lo o taumafai pea ina ia tatou galulue faatasi. Pau lava le fautuaga, ia aumai maeaea tulaga uma o le eleele ua uma ona fua ma ioeina, aemaise foi tulaga o atoatoaga e pei ona i ai tulaga uma. Ae faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona ou afe lea i le falemai o Lufilufi. Ua uma ona… toe lava o le pasia o le evaluation o le falemai lenei. Lau Afioga i le sui usufono, a ou fai atu i le matautia o le tulaga ese o sau falemai o le a toe tulai mai, o lo o fausia lava le falemai i le vaega lava lea pei ona e silafia pe sa e maua, sa omai le savali tele lava a Lufilufi matou feiloai, e le manao e aveese le falemai ma le tulaga lea, pei ona ta talanoa ai i se taimi e le i mamao. O lea lava ua latou… matou toe o atu foi lea vaai i tino le… sa matou feiloai ma le nuu, ia o le tele o taimi lea po o faalavelavea lau Afioga, a o le ioega lena a latou, e manao lava ia fausia le falemai i le tulaga e pei ona i ai. Sa vaavaai foi i ai le tatou Matagaluega, aumai foi sasia i tulaga uma ina ia mafai ona auala, ma ua matua malilie atoatoa toeaiina i le tulaga ma le ata o lea ua uma ona fausia. Ia o le a i ai se taimi, masalo o O le mea moni lau Afioga i le sui usufono, ia masalo pe a ma se masina po o se 2 masina ona e silasila foi lea ua faatino lea galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, ona ou afe mai lea i falemai i Satupaitea ma Sataua, ua leva ona maea sainia konekarate. E tasi lava le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, sa faasalalau ma le supervision, e i ai le tagata sa apalai atu e $130,000 le supervision. Ae te i ua toe avatu lana tau, ua sili atu $300,000. Lea la sa taofi ai loa, sa ou fai atu, ia e leai la, e tatau ona toe iloilo. O lea la ua maua le isi tagata ua ofo mai ma ua apalai mai foi i le tulaga lea, ia o lea o le a… Masalo o le masina fou, ona o lea ua uma le masina lenei lau Afioga. Leaga o le isi, o oe le isi sui usufono a fai atu Valasi e te soisoi lava pei e te masalosalo. O le uiga lena na maua ai Iona, o le ola masalosalo ae le salamo. Ina ua silafia e le Atua ua salamo Iona, fetalai loa e le i'a, alu ai loa i le paumatua. Ia e salamo lau Afioga i le sui usufono, o lea o le a fai lau falemai, aemaise ia sa e faafofoga lava i ia taimi e muamua le falemai i Sataua. Ae leai, o lou agaga, ia faaauau le tatou galuega, a i ai se taimi mo le itumalo nei. Ae ua uma ona sainia ma pasia mea uma, toe lava o le supervision, ia lea o le a talia e le tatou tenders board ma faaauau le galuega. Ia, o mea uma lava lau Afioga, tasi lea sui usufono e ese le finau, le sui usufono lea o Satupaitea. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tulai mai le sui usufono mo Satupaitea. Faafetai i lau Afioga. O le mea sili o lea ua ou faalogologo atu, ia o le a moni lava lau saunoaga, o le a pao lava le samala i Satupaitea. Lea la a faapea e muamua lau falemai, ae faafetai o lea ua e manatu mai, o le a faamuamua le… Ia o la e foi e faafogafoga mai si ou itumalo, ia faafetai, lau pule lea. Leaga e faigata foi o oe o le Asiata, o le tausi vaatele i le ta itumalo. Ae ala ona ou ata, ou te ata, o au ou te ataata lava au ia ou te le iloa ita. Ou te ataata ona ou faapea, ua ou talitonu i le lelei o lau faamatalaga lena ua fai mai. O le mea lena e ala ai ona ou ataata, ae ou te le iloa faauu, aua a faauu foi ona faapea lea po o le a le mea e faauu ai. O au e ata lava i taimi uma. E pei o le ata i Iono ina ua alu i totonu o le manava o le i'a, e faapena foi lau ata. Ia tulai mai lau Afioga i le Minisita. O lea lava e… O le soisoi a le sui usufono mo Satupaitea, ia na ona ou faapea atu, lou lava taliie, uai maia ou taliga ma e talitonu i le mea lea ou te fai atu ai. Leaga o lea ua te i ua e faalagi maia le Asiata, ae o la e silafia, o tagata uma lava Satupaitea o fanau a Asiata, aemaise la lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, ona ou see mai lea i le falemai sa fesiligia e se tasi o toe Ulutaia, Leulumoega aemaise Faleolo. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, malo faafetai le faamanatu ma le taulagalaga. O le mea moni lava lau Afioga e 2 ni Lipoti sa tapenaina i le 2017 ma le 2018 sa ou agai i ai ma matou fono ai ma le Matagaluega. O fautuaga a ia Lipoti, ua aafia le nofoaga o lo o i ai le falemai i Leulumoega. Ua pisi tele ma ua aia i le sami se i tulou. O Lipoti ia e 2, 2017 ma le 2018, lea la sa i ai le manatu, faaauau pea le faiga o le vaaiga o tatou mai i Leulumoega. Ae o le tatalo i lau Afioga i le sui usufono mamalu, e tatau ona saili se isi fasi fanua e ese mai le mea lea e tu ai le falemai ina ia mei, po o Leulumoega po o ai lava le nuu o le itumalo, a ia maua se… Aua a tatou faia nisi atinae tetele i totonu o le falemai, ia o lona uiga, e aafia lava i… leaga e moni lau saunoaga lau Afioga i le sui usufono. E pei lava ona ou fai atu, ou te le punia nisi o faamatalaga aemaise o saunoaga, ou te matua faaaloalo i saunoaga e moni ma faamaoni ia tulaga e pei ona i ai le ta falemai i Leulumoega. Ae pei o tulaga na, ua taitaia le Matagaluega i Lipoti e 2 mai le 2017/2018 ma fautuaina ai ina ia saili se isi nofoaga ese mai e toe fausia ai le ta falemai i Leulumoega. I le taimi nei la, e le faapea ua aveesea tulaga, o lo o taumafai lava ina ia faaleleia ni mea o lo o i ai i le taimi nei, aemaise o le a faaaoga foi le tatou falemai i Faleolo i tulaga masani, aemaise o le 8 i le 4 i le afiafi, lea ua faapea ina ia faataunuuina ai fuafuaga ma galuega i ina i Faleolo, aemaise tulaga uma o le vaaiga o tatou gasegase. Lau Afioga, o tulaga e pei ona i ai fuafuaga uma, o lo o faagasolo lava Malie lau Afioga i le galuega Minisita se a le i tatou Matagaluega. Faafetai. Ia. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Aana Alofi 2. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. E manatu foi sa nofonofo lava ma faalogologo i saunoaga matagofie. E leai foi se manatu ou te faauilavea i lau saunoaga aua le Matagaluega. E saolele lava lau saunoaga, leaga o i tonu lava lea sa e saunoa mai ai, e pei lava o analeila i le taeao lau saunoaga na e faauilavea i lou mafaufau ma lou manatua. Na e saunoa ai, e te le i faafofoga i se mea faapea ae se i e alu e saili. A o lea la ua manino le mata o le vai, ia o la e faafofoga mai le matou itu Aana, ioe, e oo i tua i Lefaga ma Faleaseela. Leaga o le falemai lea, o lea lava e silafia ma malamalama lelei, ioe, e amata atu lava i Faleasiu e tau i Falelatai, a o lea ua taoto foi le finagalo o lau Afioga ma le Malo aua le falemai i Falelatai, ia o mea sili na ma taua. A o Lefaga ma Faleaseela, e pei lava o Leulumoega lava. A o lea la ua matau atu o la e faafofoga mai le itumalo, o la e faafofoga mai Faleasiu e tau i o i Falelatai ma Lefaga ma Faleaseela, o lea foi e faafofoga sui usufono i le galuega lea. Ae faafetai tele o lea ua manino lau saunoaga, ia o le a taumafai foi i ai o lea e faafofoga sui usufono o le itumalo aua se tulaga lea pei ona e… Ae pau lava le vaega lea lau Afioga i le Minisita, ona o lea ua maua ua tuu taimi, o le a tuu taimi, 4 i le 8. Pe i ai se isi… aua o le faamatalaga na ou avatu, o i i Faleolo, e fai o le mamao i uta, pogisa, ae le lava foi potu e taooto ai gasegase. E oo foi, tulou lava le gutu ma le afi ma le maota, e oo i Faleletaua e le talafeagai. E pei o le tulaga lena sa ta vaai i ai ma ta savalivali foi i ai e vaavaai, ia o lea la ua avatu manino, o lea ua e saunoa. Ia, e tatalo atu ma le agaga faaaloalo, ioe, aemaise lava taimi o nai o ta tausi soifua, ia se i silasila ane lau Afioga i le Minisita, ae malo faafetai mo le faamalamalamaina o lea vaega. Manuia lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Mo le faasaoina o lau afioga i le Minisita, tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1. Ia, sa ou nofonofo lava ma ou faalogologo i le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. Ia e tatau lava le faafetai i le mea e tatau ona ave i ai le faafetai. E pei o lea ua saunoa mai le Afioga i le Minisita. Ia o le saunoaga a le Minisita i le Tala Faaopoopo o le Tupe, e faafogafalalua si o matou falemai. O lea ou te taofia lava, a o lea ua toe saunoa mai nei, o lea e tulaga ese lava le falemai o Lufilufi. Ia, talosia lea toe 2 masina amata le galuega. A o le Aso Gafua na tea nei na ou oo ai i le falemai. O lau fesili muamua lava, o la e sa feoloolo lava lou… pe i ai le mea foi lea o le masini foi lea o le ECG lea e siaki ai le fatu. Ae fai mai le fomai, oi e maua foi i inei ia matou le mea lena. Ia o se agaga faafetai lena. Ua fatu faapipii mai la se i faataitai i le fatu o le sui usufono. Ioe. Ia, faafetai. Sa le i ai i isi taimi, Sa le i i ai i isi aso, a o lea ua i ai, ia, e momoli atu ai le faafetai. O le faatea lea o le a alu atu foi lea faatea faatolotolo, toe lava la o se ambulance, ia ona manaia atoatoa ai loa lea o le falemai. Ia manuia lau Afioga i le Fomai, oi le Afioga i le Minisita, maua sou finagalo aua le manuia o Samoa. Soifua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taua ia o le saunoaga a sui usufono mamalu. Faaaloalo tele, aemaise lava lau Afioga tasi lea sui usufono finau, aemaise pea ma tuitui mai pea o lo o faafofoga mai le itumalo. E le mapu, sa oo lava ana sailiga ina ia mafai ona toe siitia se mea e tu ai le falemai. O le tulaga e pei ona ou fai atu lau Afioga i le sui usufono mamalu, masalo o le a e silasila i ai, o le ata lea. Manatua foi le mea e pei e tifato i lalo, a. O lea la o le a fausia e le konekarate se falemai e faaaoga ai lalo ma luga. O le ala lea o lou fai atu lau Afioga, aumaia lou faatuatuaga, aumaia lou faatuatuaga, ia e le o toe mamao ae faataunuuina le galuega lea. Ae pei ona ou fai atu, faafetai i le taulagalaga o sui usufono mamalu, e ese le taua, pei ona saunoa foi le Afioga i le Laau na Fausia, le sui usufono o Aana, e moni a au, e taua tele tulaga pei ona e saunoa, aemaise foi le fegasoloai a le itumalo ma le tatou atunuu. Pau le mea o le falemai i Faleolo ua uma ona toe ofo mai Amerika latou te toe faia le fale o tamaitai tausisoifua, fale o fomai, ia ma le fale e tua i ai. Lea ua faamautu mai e pei foi ona faameaalofa foi Amerika i le fausaga talu ai i le faigamalo pei ona i ai le la itu, ia o lea lava e faaauau foai foi i ia Malo alolofa mai, ma ua toe ofo mai ia tulaga mo le faamaninoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le falemai i Saanapu, e pei lava e le i taua e le sui usufono, aua sa tele lona taimi, ae ona o le faamatalaga o falemai, lea ua mafua ai ona ou talanoa atu. Tasi lea falemai ua leva ona fautuaina e pisa soo ai lava le sui usufono mamalu. Ae oo mai i le taimi lenei, masalo o le 30+ tausaga talu ona fausia le falemai lenei, e le i i ai ma se lisi e tasi. Ia, o lea ou te matauina ua maliu lava le toeaina sa… O le tala a le toeaina lena sa ou maua, e faameaalofa mai le fanua lea mo le falemai. Aua o le taimi o le falemai lea sa faavae e le tuaa o le Afioga ia Laauli o Polataivao Fosi i taimi ia a o Minisita. E oo mai la i le aso, e le i oo mai lava tapenaga ua mautu se lisi a Saanapu, a o se falemai taua tele i le vaavaai ma le tilotilo e pei ona i ai lenei vaitau. O lea e fautuaina le Afioga i le sui usufono mamalu, se i silasila ane i na pito i tulaga e pei ona i ai le lavelave, aemaise foi le faatuai ona fausia se lisi lelei ma faatulafonoina e pei ona taumafai atu i ai le tatou Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie lau Afioga i le Minisita. Tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Ia, faafetai tele i le Afioga i le Minisita. E talitonu foi ou te le o toe taua le matou falemai lea ona o la e ua mautinoa e le matou itumalo o la e ua faatalitali le taimi e faatino ai. Ae faafetai tele i lau Afioga i le Minisita, aua ou te talitonu o le mea e pau ai le saunoaga a outou afioga, ona matou faatalitali lea. A o lea ua maua le saunoaga a lau Afioga i le tulaga o le lisi, o lau lea foi mau i le taimi o matou mafuta ma e a ia le fanua, o le mea e faameaalofa mai ai aua le falemai. Ae se i ou toe fesootai ia i latou, o le mau lava lena a le matou nuu la e i ai o le mea e faameaalofa mai aua le tatou falemai. Ae i ai se taimi ona toe fesootai atu lea i lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Malo faafetai i le sui usufono mamalu mo le tali mai i le… e pei ona ou talanoa atu, a o le mea moni lena o lo o i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou afe mai loa lea i mea sa laga, le anoano o mea faaletonu, le anoano o tulaga e pei ona i ai. Sina avanoa faamolemole. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono mo Siumu. Faafetai ona o lea o le a see ese le Afioga i le Minisita ma Falemai, ae sa ou afe i ai i lau lauga. Na ala ona ou afea lau Afioga ona o le ta talanoaga, lea sa e saunoa foi, toe lava o se fanua. O lou manatu la, se i faafofoga atu le Afioga i le Minisita o Eleele e talia lau talosaga lea. Ma lou faaaloalo, faafetai. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono. O lea e i lau lisi ou te Malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono Ou te pai mulimuli, ou te iloa le mea lea e tau tulai mai ai le Sui Fofoga Fetalai. Ou te pai mulimuli lava i falemai e le i faatinoina. A o lea ou te talanoa atu, sa ou talanoa i falemai o la ua i ai. A o lea e i lau lisi Siumu, o Aiga i le Tai, o Lefaga ma Faleaseela, mea sa tulai mai, ia ma Fagaloa ua leva ona talosaga. Ia, ae fua lava i le taimi ma tupe e fai ai. Faafetai. Ae o le a ou talanoa i ai i se taimi lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava ona ou fai atu ma faatomua lau tala, o se Matagaluega e tele faifaiga ma tuuaiga, ae ou te faafetai i le atunuu, ou te faafetai i Afioga i sui usufono i le momoli mai o le mau i faaletonu. O le mea moni lava pei ona ou fai atu, ou te le puni Olo pe tau punipuni, o le mea moni, o le matua tele o faaletonu, aemaise le tatou falemai o lo o i ai nei. Faafetai foi i le la itu o le vai i tulaga e pei ona i ai le falemai. O le mea moni lava o le falemai, ua tele mea ua faaletonu, aemaise o le fausaga. Tatou te le tuuaia la le fausaga a nai Saina sa fesoasoani mai. A o le mea moni ma le tala fiafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ioe mai le Malo o Saina e ala i le Amepasa o le a latou fesoasoani. Sa matou feiloai i se tasi o po e le o mamao atu, sa valaaulia ou te faia se upu i le team foi lea a fomai ua uma le latou taimi e toavalu sa omai i le tausaga atoa ma le team fou lea e i ai nei e toavalu foi. Sa ou talanoa la aua sa fesili mai po o le a se faafitauli o le fale. Sa ou taua i ai le fale lea sa latou fausia, le fale o le tatou falemai. Ma sa i ai le tala ma le talosaga, ou te iloa faatoa toe lelei atoatoa pe a toe foi mai lava latou e toe lipea le tatou falemai. O lea la ua faagasolo talanoaga aemaise fuafuaga mo ia foi Samaria agalelei, aemaise foi le fesoasoani mai i le tulaga o le tatou falemai. O lea la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a ou le talatalaina mea taitasi aua e foliga uma lava e tasi mea uma sa laga e sui usufono. O le faaletonu ma le le lelei, o a uma mea ua… O lea la ua ou talanoa atu, o lo o faaauau pea galuega faalelei a le Matagaluega, aemaise tulaga e pei ona i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tele mea sa laga foi e le Sui Taitai o le Itu Agai, o mea taua tele, mea taua e le o ni mea e faatauvaa le vaai i ai a le Matagaluega. Faafetai tele i le lagalaga aemaise sui usufono mamalu uma sa latou afea le Matagaluega, ia pei lava ona ou taumafai atu. Aua e te faalafi loa se mea ma e faalilo se mea, o lona uiga, e te le o manao e fofo le faafitauli. A o lea ua matua ioeina ma ou faafetai i mea sa lagalaga, e le auese se manatu i tulaga pei ona tulai mai le tatou Matagaluega. O le tele o taimi, e fai lau tala i le CEO ma le Pulega, afai ua outou le mafaia, o la e faafofoga mai, na fai le tatou falemai e toe lipea, tapuni loa, tapuni loa ae ia faasaosao nisi vaega o le falemai e ave i ai a tatou mai, ae lipea atoa le tele o… Ou te faafetai foi i le Minisita o Tupe sa ma fetuunai, ona e le o uma lava le sailiili i auala lelei, lea foi sa na faamalosi mai, ua uma foi ona talanoa i vaega ia, aemaise foi le Malo o le Amepasa o Saina, ia lea ua matua faamautinoa ma ioeina le toe fausia, o le a tuu le faamuamua i le tatou falemai. E ui lava i nisi mea, a ia faaleleia mo tulaga o tatou taligamalo. Faafetai foi i le lagalaga o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e taua tele. O lea ua mo lou silafia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ua lua nei vaiaso o aveese le pa lea sa e taua, ona o le mafuaaga o lo o i ai le agaga o le Matagaluega ina ia toe fausia se pa lelei ina ia fai ma vaaiga lelei a tatou tagata fegasoloai, aemaise le tulaga o foliga o le tatou falemai. E moni lava le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, a tatou vaai i foliga i le tu mai e fale, ua tatau ona teu lelei ma matagofie aua le tatou taligamalo. O le isi mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona tapena lelei e le Matagaluega vaega ia sa atugalu i ai le Taitai o le Itu Agai, lea sa na taua o le tupu e gasegase. E moni lava. Ua uma ona fausia lelei, ua uma foi ona asia e Ausetalia ma team mai Niu Sila le tatou vaega lea o le falemai ua faapitoa mo le tatou Malo, faapitoa lava mo le fonotaga lea. Ia lea foi sa i ai le faamoemoe o le vaiaso nei pe tusa pe a, o le a asiasi atu ai le Komiti Faapitoa a le Kapeneta ma Faauluuluga o Matagaluega ina ia asia ia vaega uma ua tapena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei ona ou fai atu, e le o nofonofo le Matagaluega, po o a lava faitioga, e taua, o a foi mea e fia faaleleia, o le taua, a o le agaga sili ona taua, o le tatou galulue faatasi ia faamanatu mai mea o faaletonu ma tulaga uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le mau sa aumai e le Sui Taitai o le Itu Agai i le mea o le fale suetoto fou lea e pei ona taua. Masalo o lea ou te vaai atu i te i ua faapea le Sui Taitai ua le taua ia mea, a o lea sa faamaumau uma lava. O le fale suetoto lea, e moni a au lau Afioga i le Sui Taitai, o le faiga paaga lea na ou sailia, o le faiga paaga a le Family Health ma se tasi o pisinisi mai Fiti, ia pei foi ona masani ai i faiga paaga, aemaise foi tulaga e pei ona i ai. Pau o le mea taua, o le agai ai o nisi o tagata o le tatou atunuu pe afai ua faatauvaa le taimi e vaai ai le tatou… Ae moni lava le Sui Taitai, o lo o i ai le tatou fale suetoto fou lea, ma o le isi mea, o lo o galulue faatasi lava ma le Matagaluega i tulaga uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma tulaga e pei ona i ai... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le Sui Taitai o le Itu Agai. E tulai atu e faamauina le faafetai i lau Afioga i le Minisita ona o se mataupu foi e faatauaina e lou sui usufono, aua e le faigofie ituaiga suesuega faapea. E pei lava o le mea lea sa ou fia manino ai, faafetai o lea ua maua ma faamaonia o lo o ua faaaogaina, tatalaina. O lea foi ou te iloa ua i ai gasegase a nai isi falemai tumaoti ua agai e faaaoga. Ae pau lava si vala lea na ou fia malamalama i ai lau Afioga, i le tulaga foi lea o le approval, po o i ai se approval foi lea a le tatou falemai po o le vaega o fomai, po o ai lava e tuuina atu approval mo mea faapenei aua e le faigofie e pei ona ou taua. Ae faafetai aua afai o i ai ni standards foi ia e tatau ona fua i ai, ia o le mea taua la lena. Aua o lea foi sa tulai mai le tele o isi faafitauli i Aukilani i mea o fale suetoto. Pei o le mafuaaga lea na ala ai ona oo se tautalaga i lea vaega, ae faafetai mo lau Afioga i le faamaninoga o lea mataupu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Mo le faasaoina o lau Afioga i le Minisita, se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1. Ona o lea e matau atu e pei o lea e alu i le aotelega le saunoaga a le o le Minisita lenei o Falemai e faamanuiaina ai lenei sui usufono, o le tagata o upu, e faatamaoaiga i le saunoaga ma le matai Samoa. Ae o lea o le a see ese sa avatu le talosaga i lau Afioga i le Minisita i le tulaga i tatou fomai faapitoa lea e omai e fai mea o suesuega o maliu. E le o po se lilo i le umi ona taatitia o maliu. O lea foi e matau e le o i ai se tatou fomai i inei i Samoa i le faatinoga e pei o le fomai lea e aumai pei e aumai Fiti po o… O lea la sa tatalo atu le sui usufono, e le natia sa i ai le alo foi ma le fanau a lenei afioaga ua 3 i le 4 masina o taatia, ia se i tulou le Maota, e avatu ua i ai le tulaga i le manogi. E pei la o le tatalo lea sa tuuina atu ai lau lauga, se i silasila e le gata a faapea e se isi tama fanau a si o tatou atunuu e ave e faia lea ituaiga tulaga. Lua, o le taumafai a tupu loa, ia aumai loa, aua ne i manumanu i tupe, ae aumai loa fomai lea mai fafo e faatinoga le vaega lea. O le lua o le tulaga sa ou taua o tulaga i le matau foi i le tupe lea, tulou, lea e ave ai gasegase o lea ua pau. Ia pei o le tatalo a lenei sui usufono o le tau faanatinati o le auina atu o si o tatou atunuu i fafo, ua gata le malosi o le tatou Matagaluega ma tatou fomai, ia ona faapea lea e auina atu i fafo. O le tatalo, ia pei e tau faapena, e tau faanatinati ma o le ola o le tagata ua le oo i ai le malosi o nai o tatou fomai mai i inei, ia pe mafai ona tau faanatinati e pei e tele lava ina tuuaina tatou faapea ai foi ona o le sui usufono o le Maota e faapena, ae oo loa i le mamalu lautele, e feoti lava isi e le i avea ona o le tele o le process ma mea faapena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lena o le fesoasoani atu i le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. Tasi lea sui usufono e ese le manaia o lana sausau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lea pei ona taua i se fomai faapitoa na te vaaia maliu, o le tele ia o tagata o le tatou atunuu e sese faapea e feagai ma le falemai, a o lo o fitoitonu. Sa ou faapea o le a tali atu le Minisita o Leoleo, aua o latou, o lea ua i ai le fetuunaiga ma ua pasia e le Kapeneta le aumai o le tatou fomai faapitoa lea i le tuutuuga o lea ua fetuunai ai leoleo ma le falemai e totogi e latou le fomai lea. Aua manatua seiloga e ui atu i le Ofisa o Leoleo agai i tai i le faamasinoga, ona aumai lea o le court order e faatino. Ae mo lou silafia lau Afioga, e toalua nai tatou alo ma fanau lea e aooga faapitoa mo ia fuafuaga. Ae o le mea moni lava lau Afioga e ese le taua, ae tele tatou tagata e pei e le manao isi e tauave le matafaioi lea ona o le tulaga o le manogi o tagata aemaise tulaga faapena. Ou te iloa maumau e pe ana faapea o oe ma au lea e taumafai e saili, ou te iloa e faigofie ona ta o e fai lea foi matafaioi. Ae o le mea sili ona taua, o lo o i ai nai alo ma fanau o lo o taumafai. Ae o lea ua pasia e le Kapeneta, masalo ua tatau ona taunuu le fomai lea i le tatou atunuu, aua o lea ua uma ona fesootai le Ofisa o Leoleo ma le Matagaluega i le faiga e fai ai lona tulaga i le totogi aemaise foi le nofo ai i Samoa. O le tulaga e pei ona e saunoa i nisi o fuafuaga lau Afioga, ia, aua e te faatuatuaiti, lafo mai i tulaga e pei ona i ai a tatou taumafaiga e pei ona ou talanoa atu, o le Matagaluega lava ia, e le faigofie tulaga uma. E pei lava ona ou fai atu, e le alo se ata i se laau i tulaga e pei ona i ai. O lo o taumafai lava, fofo malie aemaise foi o le aufaigaluega. E i ai foi taimi e le o ni agelu foi le aufaigaluega, ae i ai le talitonuga o lo o taumafai lava i le malosi e gata ai tulaga e pei ona i ai le tali atu i faafitauli. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona ou oo mai lea i tulaga… Oi o le fesili lea sa aumai e le Sui Taitai, e moni lava au lau Afioga i le Sui Taitai, o lea ua uma ona tau mai e le Matagaluega, sa asia lelei ma pasia tulaga e pei ona i ai i ala o mea, aemaise foi o le laisene sa faamatuuina e le MCIL i ala o tulaga e pei ona i ai latou fuafuaga e faataga ai ia foi tulaga faapena. A o le mea taua, faafetai o lea ua e saunoa i tulaga e pei ona i ai fuafuaga. Lau Afioga e i ai se isi issue masani pei o le sioki o vailaau aemaise foi o galuega. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai. E momoli atu le faamalo i le Afioga i le Minisita i le tulaga lea o i ai fuafuaga mo le faaleleia o le falemai lea i le malae vaalele. O lea foi la sa saunoa o lo o i ai le faamoemoe e fesoasoani mai le Malo o Amerika. O lea ou te tau tomanatu, ua 8 nei tausaga o folafola mai le $600,000 e aumai, ua 3 pei lava ua 3 Amepasa o talanoa mai e aumai le $600,000 a o lea lava e le i aumaia. Pe mafai lava ona toe follow up. O la e malamalama i ai le Ofisa Sili o Pulega o le Foreign Affairs i le taimi na matou asiasi ai i Ueligitone, e alu ane lava faafetaui au i i faatoa ou oso i fafo ma le taavale, fai mai o la e ua i ai le $600,000 e avatu tala Amerika e faaleleia ai. O le taua ia o i i Faleolo e toai mai i ai le faigamalaga. E taua tele foi mo le taunuu mai o le faigamalaga a le Tupu. Na ona faaopoopo atu i lau Afioga, e tuliloa le Amepasa lea e i ai nei, manatua lelei e le sui usufono o le itumalo, leaga o le faiga o le falemai lea, lea na toeitiiti tulai mai ai ni taugafaga i o i le tetee o Satapuala aemaise le sui usufono lea ua tulai mai nei ma le latou osofaiga o le Malo. O lea la, o se fautuaga, toe follow up. Malo faafetai. Ia lau Afioga i le Minisita. O lea ua faamauina aemaise foi o le a taumafai e saili tulaga e pei ona i ai. Sa ou faalogo lava i ai i le seleni lea le $600,000, ae ou te iloa o lea e i ai se taimi ona toe aumai lea o se isi Lipoti, ma o le a fesiligia foi tulaga uma e pei ona… Ae faafetai mo le faamanatu. Lau Afioga, e le o toe mamao le lauga, aua e pei ona ou fai atu i le tuufaatasiga o fuafuaga uma ma mea sa laga, ia e tai aiga lava e tasi fuafuaga uma. O le a ou le tolaulauina tofi taitasi, a o le agaga sili ona taua, o mea uma o le a faalelei ma taumafai tulaga ina ia faagaoioi fuafuaga uma, aemaise lava le tapenaga o le falemai mo tatou taligamalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i tulaga e pei ona i ai falemai ua talosaga, e moni lava Siumu, o lea e taulimaina lana tusi. Pau lava le mea lau Afioga, aua sa i ai foi le falemai i Siumu, tasi lea mea taua, ma o le talosaga lava i tatou sui usufono mamalu, ia aumai atoatoa tulaga o fanua, aemaise ua uma ona fuaina, aemaise tulaga e pei ona faagasolo. Ma e oo lava i ai asiasiga a le tatou Matagaluega. O le falemai i Aiga i le Tai e pei ona talosagaina mo uta, ia, taoto mai le lagona lau Afioga, aua ou te talitonu e le o mautu foi se eleele i tulaga e pei ona i ai fuafuaga. Lau Afioga i Lefaga ma Faleaseela, tasi lea sui usufono e i ai taimi ou te le fia pupula i ai pe a alu atu i le ofisa, o taimi uma lava e alu atu e tuitui atu le mataupu lenei. Ae ou te faafetai i le sui usufono ona o le lototele ma sailimalo aemaise tulaga. Ua uma ona oo atu ana pepa uma ma le faamasinoga ma faasalalauga o le fanua, o lea la ua ou faafesootaiina le Afioga i le sui usufono o faafofoga mai foi le itumalo, ina ia mafai ona feagai ma le faiga o le lisi, ia ma vaai le fanua ne i toe i ai foi nisi taofiga mulimuli. Ae ou te faafetai tele i lau Afioga i le sui usufono ona o lou maelega aemaise foi ua atoatoa uma tulaga. Masalo e i ai taimi o le a asia aloaia tulaga e pei ona i ai. Aua o lea foi ou te talitonu sa i ai le falemai i tai i se tasi o vaega o lou itumalo, e talafeagai foi tulaga e pei ona i ai fuafuaga faapena. Ae o le taimi lenei, e momoli atu le agaga faafetai. Lau Afioga i le sui usufono mo Fagaloa, ia, e pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, aemaise o Fagaloa le isi mea e fai si mamao ese pei o se nuu tuulafoaiina e le i oo i ai se malamalama. Ae ou te talitonu aua e te popole, e pei o vala na e tatau ona e tapena. E le aoga le faasalalau o au faasalalauga i se falemai ae leai se anofale o ia tulaga uma e tatau ona faapepa ma ia faamautinoa. Ae aua e te popole, afai foi e le fausia e le faigamalo lenei, ia a o se isi faigamalo i se isi lumanai. Ae o le mea taua, o le a i ai i faamaumauga le fegasoloai o tupulaga ma faigamalo e tulai mai. E pei ona ou fai atu, o mea sa tapena e le la pito, o lea lava tatou te faaauau. Ia aua e te popole pe lavea i lenei vaitau, a ia tapena pea tulaga aloaia o mea uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela. Malie lau Afioga i le Minisita. Tulai mai. Faafetai mo le avanoa. Ia e lua lava upu a le atunuu e iloa ai le faaaloalogia o le tatou aganuu, o le faamolemole ma le faafetai. A o le mea tonu lava lea e masani ona ou alu atu soo ai faatiga ou fofoga ina ia logologo pea i tulaga e pei ona i ai. O lea e faafofoga mai le matou itumalo, ne i faapea ai o se tala ole, ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita e tusa ai foi o lea ua maua se avanoa e faatino ai. E ui lava e le i faagaoioia, a o le mea sili lea ua e saunoa i tulaga e pei ona i ai se falemai o lenei itumalo. E pei ona saunoa foi le sui usufono mo Aana Alofi 1, e pei e toatele mai lava Lefaga ma Faleaseela i Leulumoega. Ia a faapea loa la e fausia le falemai lea, ia o le a le toe mamao foi le mea e agai mai ai. Ae ia faamanuia tele le Atua i lou tulai mai o oe o le Minisita. Lau Afioga i le Ia malie lau Afioga i le Minisita, se i tulai mai le sui usufono mo le Vaa o Fonoti. Ia, Lau Afioga i le sui usufono mamalu. O lea ua faafogafoga le Maota i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o le Minisita o Falemai. Tasi lea Minisita e ese foi lou fia faalogologo, faafogafoga foi ae sausaunoa i totonu o le Maota lenei. O lea ua faafofoga le Maota, ou te talitonu foi o lea e faafofoga mai si ou itumalo. Lau Afioga i le Minisita, afai sa tuulafoaiina lenei itumalo i nisi o taimi ua alu, ia o lau tatalo, o lou taimi lenei. O lou taimi lenei lau Afioga i le Minisita, pe afai o lea ua saunoa pei o se itumalo sa tuulafoaiina, ia o lou taimi lenei, tau loa lau Afioga. Tau loa lau Afioga, a o le vaiaso fou, o lo o ua maea ona tapena pepa o le fanua, se i maea ae le Tala Faatatau Autu o le Tupe o lenei foi tausaga, ona ou oo atu lea i le ofisa, o le a avatu atoa pepa ma faamaumauga uma, ma se pizza lapoa e tali ai lau sua. Ma le agaga faaaloalo. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1. Leai e tasi lenei itumalo o lo o tumutumu ai le falemai lea o Lufilufi lea ou te talanoa atu ai i le Afioga i le Minisita. Ae ou te le popole i ai lau Afioga i le Minisita, se i e alofa ifo i le talosaga a si ou uso a tuaoi, ona e taua tele, leaga e va i le vanu ma le tua i le mauga le va o itumalo. Ae o le a lafo atu lava i ou tauau lau Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia malie lau Afioga i le Minisita ua tu mai Siumu ma Aiga i le Tai. Ia muamua mai Siumu. Faafetai mo lou avanoa. Leai e momoli atu lava le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea ua e saunoa mai, tapena lelei mai pepa o le fanua. O lea la o le a ou faatalitali i le Afioga i le Minisita o Eleele, ia ona tatou toe feiloai lea. Ma lou faaaloalo, faafetai tele. Tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai Aiga i le Tai. Ia, o upu lava e fai i vai o Faleata, sala ia ina soua leaga e toto i ai ti'a o le tautiaga. E fia faafoi lava se faafetai i lau Afioga i le Minisita i le tulaga ua e faamau lou lagona. Ae silasila foi, e le faatageno le avatu o le mataupu lenei e au nei o le sui usufono o Aiga i le Tai. E malaga lava le steering committee lea na matou laasia le motu i Apolima, sa matua tu tootoo lava se tasi o faleupolu se i tau mai i le faigamalo le mafatia o le nuu lea o Apolima. Tusa lelei ma Manono Tai. 1990 i le afa, faaleagaina. E oo mai i le taimi nei, o lea lava e tuli mai le vaa i uta e motu nei e lua, tuli mai le Ulumoega po o le tulua o po ma ao. O le mea lea, lau Afioga i le Minisita, sa ou faia le tala foi lele, ou te tatalo atu i le talitatalo a le isi Ekalesia, alofa maia ia te i matou. O le a ou tapena i lau matafaioi, ae na ona ou faapena atu, ua matua manaomia lava. Pau foi lenei o le itumalo e seasea i ai se eleele o le Malo o i ai. O le ala foi lea o le fai o lau galuega se i tau saili lava se avanoa, a o le vaega tonu lava lea e avatu ai le talosaga, ona o motu ia e lua. A toai taunuu mai Upolu nei, pei ua mapu mai i le mapusaga muamua o le laasaga. Ae faapena le agaga ia te au. E ui o lea, ia faafetai o lea ua pao lau samala. Ae i ai lou talitonuga lau Afioga i le Minisita, e mamafa atu le samala e fai ai le falemai o Aiga i le Tai. Manuia le fono. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo saunoaga matagofie aemaise foi le agaga faafetai mai. O le agaga lava o le tatou naunauga ina ia fai mea sili, fai mea lelei mo le tatou atunuu, aemaise foi ia oo auaunaga uma i tulaga e moomia ai, aemaise foi faatalosaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea, na ona ou pai lava i… leaga e le i i ai ma se isi na laga le vaega o le faamamatoto. Ae tasi lea vaega i lalo o lau portfolio, ma o se lipoti puupuu lava, o lo o manuia tulaga uma pei ona i ai le tatou faamamatoto. Pau o le mea ua matauina, ua sili laitiiti atu le numera o tagata fou ua faamamaina le toto nai lo tausaga ua alu i lenei Tala Faatatau o le Tupe o le a maea, e tusa ma le 70 gasegase mai le 66 o le numera sa i ai, ia lea ua faaopoopoina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le vaiaso ua tuanai nei, sa i ai le team mai fafo sa afea le tatou atunuu mai Ausetalia e fesoasoani mai i le tatou NKF, na faia taotoga e 23 mo tatou tagata. Tasi lea mea sa faasaoina ai nisi o tupe a le tatou atunuu ona ua faia i inei, aua ana ave i fafo, e fai lava si tele o le tupe e alu ai. O le isi foi mea ua masino Iulai lea o le a sau nei o le a fai ai ni aoaoga faapitoa a le team mai fafo ina ia mafai ona ausia ma silafia e o tatou tagata galulue i le NKF tulaga o aoaoga ina ia faamasani atili ma ia i ai lo latou silafia i tulaga e pei ona i ai tatou gasegase ia. Ou te momoli lau faafetai tele i le Ekalesia EFKS, Mafutaga a Tina ma le Metotisi, aemaise foi nisi o kamupani fesoasoani mai pei o le PPE i le latou sao taua. Lea ua faafofoga mai ua masina fou e taunuu mai ai nisi o nofoa fou e 10, sa faatupeina i lalo o ia fesoasoani. O lea e momoli ai le agaga faafetai e fai ma sui o le Malo i luga o le lauga i lenei afiafi, faafetai tele lo outou aao mafola aemaise le fesoasoani mai pei ona masani ai i tausaga uma. E le mavae le fesoasoani a Ekalesia i tulaga e pei ona i ai le taumafai atu a le tatou faamamatoto. Ou te momoli foi le faafetai i le faaili a le punialavaa i le susuga i le faifeau ma le faletua, koneseti sa faia ina ia saili ai nisi seleni, ia lea foi ua i ai le isi 10 nofoa o tatou faamamatoto lava, o lea e taunuu mai i le masina fou mo le faaleleia atili. O lea e momoli atu ai le faafetai tele i le faaili aemaise foi le koneseti. Ia sa i ai foi nisi sa i ai tala i isi faaili, a o le tasi lea sao taua pei ona tuuina atu aloaia ia te au ma le Matagaluega lo latou sao, lea ua faafofoga mai, o le a aoga tele lea sao taua. E momoli le faafetai tele i le Pulega, le Susuga i le Pule ma le Komiti Faafoe ma le aufaigaluega, malo faafetai galulue i tala matagofie ma lelei, aemaise lava tulaga e pei ona i ai le tatou faamamatoto. E le i i ai foi se isi na laga le tulaga o le tatou OUM po o le Oceania University of Medicine, o lea ua… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Malie lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. Tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E tulai atu lava e puupuu si au mataupu i le tulaga lava o le faaleleia atili o le auaunaga vaega eseese o le tatou soifua maloloina, aemaise lava le faamamatoto. O le faamamatoto e le i fautuaina e le toatele ona o le taugata, a o le tulaga lava la lea tau seleni e moomia. O lea la e i ai le fautuaga lelei lava mo le fesoasoani i a latou seleni, pe a ma le 20 tausaga talu ai, sa circulate atu ai le pepa a le tatou faamamatoto e mafai ai ona deduct sao lava e le faletupe sina seleni mai le totogi, ona alu sao lava lea. O le taimi lenei pe talosagaina ai, pe mafai ona e aumaia ni pepa na taeao e saini uma ai sui usufono ia ua sii latou totogi, ia ona tipi ese lava lea po o le tai $200 a le sui usufono e totogi uma lava seia oo lava i le faavavau. Ia o se fesoasoani foi lena e atili ai ona avanoa le lagi i nisi mea faaletonu. Ia o lau fautuaga lena, ae aumai taeao. Ia tulai mai lau Afioga Afioga i le Fofoga Fetalai. Mo se faasaoina o lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Tulai mai le sui usufono mo Gagaemauga 2. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ua malie lava le tanoa ma le saunoaga a le Afioga i le Minisita e tusa ai ma le vaega lea. Talu ai ona o lea ua matau atu ua oo i le tulaga lea i le maota faamamatoto. E pei lava ona taua i se matou tala ma se matou tuualalo, ia tulaga foi lele i le maota lea o lo o faatino ai togafitiga i Savaii, aemaise lava le faafesagai lea ma le falemaliu. O lea ua matauina ua faaletonu le tatou falemaliu i Savaii. Ia o le ala foi la lea o lea foi e faafogafoga mai le tatou motu i Savaii, ia po o le a tonu lava se tulaga ua i ai le tulaga o le fale maliu i Savaii, ona o lea ua faaaoga le falemaliu lea o Sefo i Fusi e agai mai ai le tatou motu i Savaii, ae fua foi i le tau. E pei lava ona avatu sa matou tuualalo, ia pe le alagatatau i i le vaega lea aua o lea o le a me'i ese le Matagaluega o le Faamasinoga, ae tuu i ina i le tatou falemaliu e tusa ai foi ma lea faamoemoe. Ia e pei o se agaga lea, a o tulaga i le fale faamamatoto i Savaii, matua 100% faafetai mo masini fou ua faapea ona auina atu. Tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. Faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu. E faamalulu atu i lau Afioga, ia fuafuaga uma pei ona ou talanoa i mea sa laga aemaise foi tulaga pei ona toe faamanatu mai, o lo o ua i ai lava fuafuaga a le tatou Matagaluega. O la ua faagasolo tatou galuega i Tuasivi, ae o lo o i ai foi le fuafuaga a le Matagaluega ina ia faaleleia atili tulaga e pei ona atugalu ai le sui usufono. Lau Afioga, o le isi mea ou te manatua sa laga e le sui usufono o mea o wheelchair ae pei e agai le talosaga i le miliona mo atinae i nuu i tua. Ia, ou te talitonu o le a sau se taimi ona tali lea, ae taua tele lau talosaga, ma o lo o i ai lava tatou wheelchair. Sa i ai foi le talosaga a le Minisita pe mafai ona faaui mai ni wheelchair faapena i le tele o ni fesoasoani e aumai. Ia o le a tilotilo totoa i ai i tulaga uma ma tatou taumafai tatou te galulue faasoa i le agaga sili lea ona taua. Ae faafetai i le sui usufono mo laga ma toe faamanatu mai. Ona ou oo mai lea i sina upu puupuu lava i le tatou Iunivesite. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 1. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu lava le faafetai i lenei afiafi i lau Afioga i le Minisita. Faatoa ou fiafia lava lea i lou mea foi lenei ua le toe tau faalavelave atu lava i lau folasaga i falemai eseese. Faafetai lava o lea ua pei ua mautinoa e matou o sui usufono le tulaga ua i ai a matou galuega tau le falemai. Faafetai atu ai, sa ou tau tu atu lava i luga ae ua manaia lava lau faalogologo i lau faasologa i lea itumalo ma lea itumalo. E momoli atu le faafetai. Aua faafetai foi i le usugafono a Gagaifomauga 2 i le lagolago mai, aemaise foi le Minisita Gagaifomauga 3, ona o le toatolu itumalo, ona ota faapea ai a aumai lau faamuamua 3 itumalo, a o lea e tu i Safotu. Ae ui o lea, faafetai tele ua faalogologo mai itumalo ia e 3, aua o Safotu lea e i ai le falemai, ua to lau pule Aokuso, Iulai lea o le a, a o lea o le a amata ia Aokuso e momoli atu ai le faafetai. Ia sa ou faalogologo lava o lea ua soo uma lava mea sa laga, ae sa ou faatalitali aua e i ai foi nai mea sa laga atu foi, ia lea la ua pei ua faamaea mai, e pei o le sioki o… Ua na o ni nai tuualalo i le tatou falemai, aua e ese lava le vaai faale-tama, tulou lo outou paia o outou o le itupa malosi, ae ese foi le vaai faale-tina i totonu o le tatou falemai. Ua na o ni tuualalo. Faafetai o lea ua ou faalogologo atu o la e ua amata ona faapipii ni ea malulu, ua matua vevela totonu o potu o lo o i ai. A o le isi tulaga, o tatou vailaau, atonu o lea o le a pasia le paketi, amata i le vaiaso lea le paketi, o le a ave le faamuamua. O le tatou falemai, se i tofi nai nisi tagata foi ia e vaaia, aemaise lava i le 7 ma le 8 lea e o atu ai le mamalu o le atunuu e asi gasegase ia. Ia o totonu o isi faamalama ua tautau ai tagamea, o solo, o tulaga, tulou lou gutu ma le afi, se i vave ona aveese mea o tini pusa ia e fola ai le auala pe a tea le timu ma mop, ina ia i ai ma isi tagata e omai mai fafo o lo o o atu i totonu o le falemai. E pei o se tuualalo lena. Ia tatou faata foi lea e o i ai nai o tatou tagata, aemaise le au penisione ua tau o i falemai tumaoti, ua taugata mo latou, a o lea sa faata. Ia ou te talitonu o le a ave le faamuamua i nai mea laiti ia, ina ia faapena ona maka i falemai le tatou falemai. Faamolemole pe a faapea, ona o isi lava taimi, ua matua le fetaui lava ma se mea e tau o se falemai. Ae momoli atu le faafetai ua e talia i le agaga filemu, ua leai se faafinau ma se avaavau i fautuaga ma tuualalo o lo o faapena ona avatu e matou nei o faipule mai itumalo eseese. Ia e momoli atu ai le matou faafetai tele i lenei afiafi, ua ou fia faalogologo ai, ae manuia tele lava lau Afioga ma le faaaogaina o le tatou paketi, ina ia faapena ona soifua maloloina lelei si o tatou atunuu. Manuia le tatou Fono. Ia, tulai maia lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ese le faaaloalo i saunoaga a Afioga i sui usufono mamalu. Faafetai tele. E pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o manatu uma lava, tulaga o tuualalo aemaise mea o faaleagaina, ia o lea ua ou tuufaatasia i le ato e tasi, ma ou te talitonu o le a faamuamua pei ona taua tele. E pei foi ona fautua le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i mea o lo o… ia o la ua amata ona silasila i ai le Matagaluega i tulaga uma. Lau Afioga ona faauma atu lea o sau faamatalaga lau Afioga i le Iunivesite. Ia, e ui lava ina le paia i se isi, ae ou te faafetai tele i le Afioga i le Polofesa Dr. Satupaitea mo le tulai mai e toe tauaveina le vaaiga o le tatou Iunivesite. Aua ou te manatua taimi ia faatoa amata, ia pei o Satupaitea foi lea sa ia vaaia i le amataga. Peitai, o lea ua toe foi i le tulaga e pei ona i ai. Ia e momoli le agaga faafetai. Sa ou talanoa ia Satupaitea, ou te fia vaai i se lipoti tapena lelei, aua talu lava ona faavae mai le Iunivesite i le 2002, e leai ma se lipoti o tuuina maia i le Palemene. Ae ona o lea e i lalo o le portfolio a au nei, ia lea ua tapena ai, ma o le a table mai le lipoti taua tele lenei a le Iunivesite. Ia o se uluai taimi lenei, aemaise foi tulaga o ana tupe maua ua auiliili mai ai mo le silafia e le tatou Palemene tulaga. Faafetai i le Afioga i le Fomai mo le aloaia aemaise foi tulaga uma ma le Pulega aemaise tatou faiaoga o le tatou Iunivesite. Sina tala puupuu lava talu lava ona amata mai le tatou falemai po o le Iunivesite lenei, 22 tausaga talu ai, mai le 2002 seia oo i le 2018, tusa e 52 alo ma fanau sa enrol, 41 po o le 79% o tatou alo ma fanau ia na faauu ma ua fomai, o lo o fomai nei i le tatou falemai tutotonu i Apia nei po o Motootua. E 21% pe 11 latou mai le 52 e le i faamanuiaina, pe o latou sa fail a latou taumafaiga. I le tausaga nei e oo mai i le aso, 18 tatou alo ma fanau o lo o continue pea a latou taumafaiga seia oo mai i le taimi nei. Ma o ia alo ma fanau, o lo o totogi uma e le aoga mai fafo tulaga e pei ona i ai a latou aoaoga. O se mea sili lea ona taua i sina otootoga, ae o le a manino i le Lipoti pei ona tuuina mai. O lea e momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo i ia foi taumafaiga, o se mea foi e taua pei ona afua mai na vaitau le tatou Iunivesite, ia o lea lava e faaauau le tulaga lelei ma le solosolo lelei agai i luma tulaga e pei ona i ai le talaaga o le tatou Iunivesite. O lea e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i le Pulega aemaise foi le Vice Chancellor le Susuga i le Fomai ia Satupaitea, aemaise foi le faiaoga ma latou uma o lo o aafia i tulaga e pei ona i ai le taumafaiga o le tatou aoga. Malo faafetai. Faamanuia foi le Atua i fuafuaga uma. Alu alu lea ma se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, malo le tapuai i le tatou Matagaluega, aemaise foi le Susuga i le CEO ma latou uma, Ofisa Sili o Pulega o tatou vaega uma, e le gata i Komiti po o Councils eseese, aemaise Pulega e pei ona i ai le tatou taumafai ina ia mafai ona tatou ausia tulaga moomia. O lea ua outou faafofoga mai le tatou Pulega, e le faigofie le tatou tapena atu mo le tatou fonotaga. Ia, o lau tatalo i lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega, ia tautuana ma le tatou Matagaluega i fuafuaga uma mo le agai i luma, ia aua ne i tatou faatamala i tulaga e pei ona i ai le tatou taumafai atu, aemaise lava tulaga e pei ona i ai. Pau lava le mea ou te toe faamanatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se tala fiafia lea mo si au Matagaluega, o le tala i le Faalapotopotoga lea po o le Nursing Association, ua leva ona taumafai mai le latou structure aua latou career ma salary. A o se uluai taimi lenei, tasi lea matatia ua ausia i lenei vaitau, ua pasia aloaia e le PSC le latou structure ua leva ona taumafai mai ma tulaga e pei ona i ai. Ua uma foi ona aumai le tusi a le PSC ma faailoa mai ma talanoa mai, lea e momoli ai le agaga faafetai i le Komesina aemaise foi le PSC, malo faafetai. Ma ou te talitonu e le i faigofie ia tulaga uma. Ia o lea ua outou faafofoga mai tausisoifua, ia o mea sa outou fiu e taumafai i na vaitau, ia lea ua mafai ona oo i ai la outou fuafuaga, ma ou te iloa foi ua uma ona faalauiloa atu e nisi o faatumutumuga lenei taumafaiga. Ia, aua ne i toe tago temutemu se isi i galuega, lea ua outou faafofoga mai i le isi matatia fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono tamaitai mo Aleipata Itupa i Lalo. Faafetai mo le avanoa. Ia o lo o nofonofo lava ma taputapuai le saunoaga matagofie ma le folasaga a le Afioga i le Minisita. Ia ua le mafai lava ona natia le loto i le fiafia ma le faagaeetia i lau saunoaga matagofie e tusa ai foi ma le mataupu sa tuitui atu pea. Pei ona talu lava ona ou oo mai i totonu o le Palemene lenei, ia ou te lauga lava i le mataupu lea i tausisoifua. A o lea ua folasia i lenei itula, ia malo faafetai i lau Afioga, na e oo mai foi lava sa faatalofa lelei ma tuu mai le tala fiafia, e momoli atu ai le faafetai i lau Afioga. Ia o lea foi ua faafofoga mai tausisoifua uma o Samoa, ia o lea ua avea au e fai ma sui o le tatou Sosaiete, e momoli faapitoa le faafetai i le Afioga i le Minisita. Ae tautuana ma outou, ia tausi lelei le Minisita pe a siimai atu i le falemai, vaai ni tausisoifua laiti e tausi e le Minisita. Ia ma le faaaloalo lava, faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. E le seetia le Minisita i le malu o le tai taeao. Pau le agaga ou te faafetai i le Atua ua manuia taumafaiga a le asosi. Ma o lea faamanuiaga pei ona ou fai atu, ua leva ona taumafai mai le asosi tausisoifua ma faatosaga, ia lea ua outou faafofoga mai i tulaga e pei ona i ai lenei matatia e pei ona i ai. O lea la, ia atonu o le a outou faaigoaina lenei matatia o Valasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona faauma lea o sau tala, lou itumalo e, le itumalo sa outou filifilia la outou sui usufono. E i ai lou talitonuga, e tele lava taimi tatou te feiloai ai. Outou faafofoga mai i lenei itupo i le leo o le tou sui usufono, malo faafetai le tapuai. Ou te le toe faalagia le itumalo. Pau lava lea o lau tala, faafetai tele. Faafetai le tapuai, faafetai i lo outou mamalu e oo lava i le aumatutua seia oo lava i se aupito iti, ia malo le tapuai malo tatalo. Mafanafana lo outou sui usufono, maua manatu mo le Palemene ona o la outou tapuaiga. Faafetai i aiga uma o faafofoga mai i atunuu e mamao aemaise foi so o se tafa o le lalolagi, ia o le sao lena o le ta itumalo. Sao lena o le itumalo, po o le a lava sau faafofoga pe paopapa, ia pe le tautamalii, e i ai le talitonuga, ia tatou ave i le Atua. Ona faauma lea o sau tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Na amata lau tala i le tatalo a Iona i totonu o le manava o le i'a. Na silafia e le Atua ua salamo Iona, faapea loa le Atua ma fetalai i le i'a, luai loa e le i'a Iona i le pau matutu. Lau fautuaga i lena Itu, ia salamo loa. Ia outou salamo ma talitonu, o le samala ua pao, ma e pao lava e oo lava i le taunuuga o lenei Nofoaiga. Ia manuia le aso. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, faafetai tele i le Maota, faafetai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia malo le tapuai, faafetai tele. Manuia le aso. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, sa laumi foi se taimi e te saunoa ai ona e taua tele le soifua maloloina i le tatou atunuu. O le mea lea faafetai, malo lava mo le saunoaga malamalama aemaise foi o le tele o le sao o le Maota aua le taumafaiga ina ia agai i luma le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia malo faafetai. O lea ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota, aemaise foi o le faafogafogaaga a le atunuu, ia malo lava i lau Afioga i le Minisita, aemaise foi le Matagaluega, le Pulega ma le Matagaluega mo galuega lelei uma. O le mea lea, ia faafetai mo saunoaga. Ia, o lo o maua le avanoa i lau Afioga i le Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Malo e amata ai foi lau saunoaga. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua tuuina mai e fai atu ai foi se faamatalaga a le Matagaluega o Faalapotopotoga a le Malo ia po o le MPE. E talitonu le agaga o lea ua uma ona folasia The best taro in the Pacific is now in Auckland, New Zealand. Call the number on the screen and order before it's gone. Only $20 a package of 2 kilos, or $150 for a bag of 16 kilos. Call me now, I'll be waiting. Ae o le a taumafai atu se taumafaiga aua foi tatou fonotaga i lenei afiafi. Ia e muamua foi ona faatalofa atu i lau Afioga, ia faamalo atu foi aua foi le taumafaiga o le tatou fonotaga. Faatau se Hotel Talofa Voucher mo aiga ma uo i Samoa, aua le faamanatuina o se aso taua faailogaina, pe fai malologa ma tafafao ai i faaiuga o vaiaso, po o taumafataga foi. Asiasi ane loa i le upega tafailagi o le pacific40.com/hotel ma faatau nei loa. Ia ma le Sui Taitai, aemaise foi le mamalu o le sui usufono o lena Itu, ia po o le mamalu foi o le sui usufono o le Palemene. Ia e le gata foi i lea o le tapuaiga a le mamalu o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ua tatou mafuta i lenei po. Ia o lea foi e afio mai le Afioga i le Failautusi o le Fono, aemaise foi lona soatau. Ia, e viia ai le Atua i Lona agalelei i lenei afiafi, o lea ua tatou taunuu mai i le taimi siui o le faamoemoe o le fono i lenei po. Ia e leai lava se talavale o faalogoina, ia na o le leo lava o le fiafia ma le vivii foi i le Atua, aua foi le taumafaiga a Afioga i Minisita ua mafai ona tatou faatasi i lenei po. O le a amata se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e na o le lua lava Matagaluega po o Faalapotopotoga foi sa oo i ai ni faafesili foi, aemaise foi le tulaga o fesili i le tele o afioaga i sui usufono. O le mataupu muamua e uiga lea i le ACC, a o le mataupu lona lua, o le tulaga lea i le tatou vaalele. E i ai le manatu o le a amata se faamatalaga i le tatou vaalele lau Afioga. Ua tele foi ni manatu ua uma ona faaalia, ua tele foi ni manatu ua uma ona tatou talanoaina e uiga lava i le tatou vaalele. Ou te pikia mai lava se saunoaga foi a nisi o sui usufono ua maea atu i lenei vaiaso, o latou taua ai le maaleale o le tatou tamaoaiga, aemaise lava i latou sa fesiligia foi le tatou kamupani vaalele, ia, e tai pei o le sui usufono mo Anoamaa 2, sui usufono mo Faasaleleaga 5, afioga i le sui usufono mo Sagaga 2, Vaimauga 1, aemaise foi Anoamaa 1, e le gata foi i lea o le Gagaifomauga 1, aemaise le Aleipata Itupa i Luga Sui Tamaitai le Afioga ia Aliimalemanu, le Afioga ia Tuuu Anasii le sui usufono mo Siumu, aemaise foi le sui usufono mo Faleata 3, le Afioga ia Lealailepule. O i latou ia sa fesiligia le tatou Kamupani Vaalele aemaise foi le ACC. Ae pei ona ou taua i se taimi ua tuanai i le saunoaga a se tasi o sui usufono i le maaleale o le tatou tamaoaiga o lo o i ai i le taimi lenei. Ona ou oo mai ai lea i le taumafaiga a le tatou faigamalo e uiga i le taumafaiga o le tatou Kamupani Vaalele po o le Samoa Airways. Ina ua tulai mai lenei faigamalo lau Afioga, ona ua tofia ai au nei e avea foi ma Minisita o le tatou Kamupani Vaalele. Na aumai ai ma se faatonuga tele lava i lena taimi, ina ia tilotilo i le tatou Kamupani Vaalele o lo o i ai i le taimi lenei. Po o le a se tulaga o taatia ai, pe mafai ona faaauau, pe le mafai foi ona toe faaauau. A o le taimi tonu lava lea lau Afioga o lea e silafia uma e le mamalu o le Palemene, o lo o i ai le tatou vaalele o lo o sauni e lele mai. O lea la sa aumai ai loa ma le faatonuga ina ia tilotilo i ai, po o le a se tulaga e tatau ona faatino ai le tatou Kamupani Vaalele. O lea la sa i ai le fuafuaga a au nei aemaise foi le vaega o le MPE, aemaise foi le matou ISC, ma aumai ai se faatonuga ina ia tilotilo i le Komiti Faafoe a le tatou Kamupani Vaalele i lena taimi, ma tilotilo i le Pulega o lo o i ai i lena taimi, pe talafeagai ona toe faaauau pe le tatau foi ona toe faaauau. Ona i ai lea o ni suesuega ma faatino ai ni suesuega ma matou mautinoa ai ma ave le lipoti i le Kapeneta, ua le mafai e le Kamupani Vaalele ona toe totogi ana aitalafu e fua i ana tupe maua. O lona uiga, ua tele lava lona faaletonu. O lea la sa i ai le fuafuaga a le Kapeneta, ina ia fai loa se fuafuaga i se auala e mafai ai ona toe sefe mai le Kamupani Vaalele, ia po o le le faaauau. Ae peitai, o lo o i ai le isi vaega a le tatou Kamupani Vaalele o lo o i ai a tatou tamai vaalele o lo o o i Tutuila aemaise foi i inei i Samoa, ma matou iloa ai, o lo o lelei le vaega lena. A o le vaega aupito sili ona faaletonu, o vaalele tetele ia o lo o aumaia e le tatou Kamupani Vaalele e faatino ai jet operations po o tulaga ia i vaalele tetele. O lea la na fai ai loa ma le faaiuga, ia, toe tofia se isi Komiti Faafoe e omai e tilotilo i le tulaga e tatau ona faatino ai le tatou Kamupani Vaalele. Lea la e momoli ai le faafetai ia i latou o galulue i le taimi lenei, aemaise le Komiti Faapitoa a le Kapeneta sa tofia i lena vaitaimi ina ia mafai ona galulue mo le toe faafoiina o le vaalele, a ia aua ne i tele ai se tatou tupe e alu ai. E eseese talitonuga lau Afioga, talitonuga lava a lenei Vaega Faaupufai po o le Vaega foi lenei o lo o taitaia le tatou Malo, e le tatau ona tatou faaauauina se atinae e le o tulai mai i se tulaga lelei, o lo o i ai se tulaga faaletonu. O lea la o le a toe foi ai lau faamatalaga i le maaleale o le tatou tamaoaiga ua le mafai ai ona faaauaua le tulaga lea. E i ai foi le isi manatu na aumai foi lena itu o lo o faapea mai, ia faalogo le Minisita i le fautuaga a i latou ua uma ona tofia e fautuaina le Malo, e tai pei la o le Komiti o Tupe. Manaia ia o le fautuaga lena lea na aumai, o lea foi ua faaaoga. Na aumai ai le fautuaga a le Komiti o Tupe i lena vaitaimi, e le tatau ona faaauauina le tatou vaalele. Lea ua usitaia, lea ua usitaia e au nei ma ave ai loa le fautuaga i le Kapeneta, o lea sa aumai lava le fautuaga ia i latou o lo o fautuaina le Faigamalo, aemaise foi matou nei ina ia aua ne i faaauaua lea atinae, ona o le tulaga e i ai, ua ova i le $93 miliona tupe gau. Ova i le $80 miliona aitalafu. O le a ou le toe talanoa i tulaga ia, a o lea ua ou talanoa i le taimi lenei i le tulaga mo le agai i luma. O lea la sa tofia ai le Afioga i le Taitaifono e momoli atu ai le faafetai tele ma le faamalo i le Taitaifono a le Samoa Airways o lo o i ai i le taimi lenei. Ae le gata foi i lea, o nisi o sui o le Pulega o lo o i ai i le taimi lenei, o i laua ia aemaise foi ma le Pule a le Samoa Airways ua tofia ina ia galulue loa ina ia mafai ona toe faafoisia le tatou Kamupani Vaalele i se tulaga lelei. O lea la e momoli atu ai le faafetai tele. I le Komiti Faafoe, o lo o galulue i le taimi nei i le toe faafoiina o le tatou vaalele, o le tatou Kamupani Vaalele i se tulaga lelei. O lea foi e momoli atu ai le faafetai tele i le Komiti Faapitoa na tofia e le Kapeneta ina ia fai ni aiaiga ma fai ni fesootaiga ina ia mafai ona toe faafoi le vaalele i se tulaga e le mafai ona alu ai se tupe tele a le tatou Faigamalo. O lenei la taimi ou te fiafia e faailoa atu, o le tele o aitalafu na i ai, o lea ua toe faafoi aitalafu sa aumai i lalo o le faamalumaluga a le Malo mai le UTOS. O lea ua toe faafoi o lea ua totogi e le Malo, ina ia taumafai ina ia faatulaga mai ai le tatou Kamupani Vaalele i se tulaga e mafai ai ona toe faagaoioi i nisi fuafuaga mo le agai i luma. O lea la ua faaaoga foi seleni o lo o maua mai e le Kamupani Vaalele i le taimi lenei, ina ia mafai ai ona toe faatino le faafouina o ana vaalele laiti o lo o i ai i le taimi lenei. Mo le silafia o lea ua avatu le isi vaalele laitiiti, o lea ua avatu nei i Canada ina ia mafai ona toe refit ma toe faalelei, ona sau ai lea ae avatu le isi vaalele. O lo o i ai le talosaga na ave i le Kapeneta aemaise foi le CDC ina ia mafai ona sui le isi tamai vaalele o lo o i ai i le taimi lenei, ua ova ma le 49 tausaga le matua. Ae ua le mafaia ona faataunuuina lena fuafuaga, ona e i ai le fuafuaga a le Matagaluega o Tupe ina ua fai le latou credit risk assessment, e le mafai e le Samoa Airways ona toe i ai nisi nonogatupe ona o lo o tulai i se tulaga e le o lelei. O le mea foi la lena o lea ua le mafai ai lava e le tatou Faigamalo ona toe faatino se isi tulaga e toe aumai ai nisi tupe nono e faatino ai le tatou Kamupani Vaalele i lenei taimi. O lea la ua faatino lava i tupe o lo o maua e le Samoa Airways aua foi le toe faafouina o tatou vaalele ia. A uma le vaalele lea ua ave i le taimi lenei, ona aumai lea, ae toe avatu le isi vaalele, ona e tatau lava ona lua tatou tamai vaalele e mafai ai ona faatinoina le auaunaga i le va o tatou ma Tutuila. O le taimi la lenei mo le silafia e le mamalu o le tatou Palemene, o lea lava ua faatino lava e le Kamupani Vaalele ia latou ia… Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1. O le saunoaga a le Afioga i le Minisita e uiga i le tatou vaalele, ia o lea ua manino le Maota, o vaalele laiti ia e talanoa mai ai le Afioga i le Minisita i le tatou kamupani i le va o tatou ma Amerika Samoa. A o le tele o matou ia e agai atu, o matou manatu, pei o lea e tau tulituli se tatou vaalele mo le va lea i fafo, Niu Sila, Ausetalia. O lo o tagi mai le atunuu i le taugata o pasese. Ia sa avatu foi le matou faataitaiga foi lea i le vaa a Fiti, na o sina mea foi pe tau tuu atu i talaane o le Minisita e faalaeiau ma faamalosiau. A o le agaga lena, e lelei le tatou maota e tele ina feoai foi lea e totogi ese e le isi tagata le pasese. A o tagata o le tatou atunuu o lea e o, o i ina lea e lagona ai le leo lea, lea e avatu ai sina tuualalo ina ia foia e le faigamalo lenei a tatou ia tulaga ia e faamama-avega i le atunuu. Aua o le mea moni a ta oso nei i le faalavelave o lota aiga i Niu Sila, e $4,000. Ia o fea, sau ma le mea e ave ai lata fesoasoani i Niu Sila, ia ua le feauautai. E pei o le agaga lea, a o le tulaga ia i le va ma Tutuila, lea lava ua manino. Ia, e faapena foi le laitiiti o le vaai a le aualii ia e tau mai o lea e pulea le vaa i le suesuega o le pisinisi, ae tatau ona faalautele ia faapena ona manuia ai le va lea i fafo. Ia, ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, o lea ua maua le finagalo o le sui usufono mamalu. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava. E pei ona ou fai atu, e eseese talitonuga. A faalautele le vaai, e faalautele foi le tupe e faatino ai le vaai. Mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, a vave fai lau booking i le Air New Zealand po o le Fiji Airways, e te maua lava le pasese pau. Vagana ua e manao e te malaga taeao ae totogi nei lou pasese, ona maua lea o le tulaga lea e saunoa mai ai le Afioga i le sui usufono. Ae i ai lava le auala e mafai ona faatino ai. Mo le silafia, o lo o i ai foi nai faatalanoaga o lo o faatino i le taimi lenei e le tatou kamupani vaalele ma le Fiji Airways, ae le gata foi i lea ma le Solomon Air. E le mafai e tatou i le taimi lenei ona toe faatinoina se isi vaalele i luga o le gau lea sa i ai isi vaalele. A faapea e $90 miliona le gau ae $80 miliona le aitalafu ua le mafai ona toe totogi, e tatau lava ona fai i ai se fuafuaga. Atonu e i ai se taimi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu e i ai se taimi ae le o le taimi lenei. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O manatu lava e faatupu ai le atinae o Samoa sa ou agai foi i ai. E le mafai ona toe talitonuina e lena foi Itu mau a lenei Itu, ona o le tulaga lenei, e oo mai nei, e le o iloa na ona tau mai lava o aitalafu ae le iloa. Sa tatau ona table mai mo le silafia e le Maota lenei, ma tau mai pe fia le gau a le vaalele i le toe talepeina o le konekarate lea na fai. O le mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai matou te le talitonu ai, ona o lea sa fai e le faigamalo lenei ma sa maua tupe, sa maua tupe. O le mea la lena o lea e matou te tulai ai, ua lava lea, ua lava ia lea. Aua matou te fiu lava e finau atu, ae tutumau lava. Ae le o mafai ona iloa e le Maota lenei, na ona tau mai o fuainumera, tau mai o fuainumera, ae leai se mea e tasi o aumaia e table mai i totonu o le Palemene ma tuueseese ai. E totogi foi lava e le vaalele tupe na aumai ai. E mataga tele i le vaai atu a Samoa, ua 20 vaalele a Fiti, ae o le amataga sa na o le tai-tasi lava, BAC 111 a Fiti, ia ma si a tatou vaalele lea sa i ai e tasi. O le mea la lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, taatia ia, taatia ia aua e fiu lava matou e finau atu, ae tuu pea se i i ai se isi tausaga. Ia, o lea ua maua le finagalo o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ua ou manatu foi lau Afioga i le Minisita, leaga o lea ua tatou oo mai i le tatou taimi malolo, ae se i e tofa lelei i lenei po, lava le aso a taeao toe taliu mai ma sau saunoaga matagofie aua mataupu o lea ua i luga o le Laulau a Fono. Ae i ai le agaga o lenei afiafi, leaga o lea ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava e tusa o le lafo. E i ai le manatu ua tatau foi ona fai se tatou malologa. Talosia ia le aso a taeao pe a momoli atu i ai e le Atua le soifua ma le ola o le tatou Maota e toe faaauau ai le tatou galuega. Faamalo le usufono i lenei aso, faafetai le faatoatoa malo foi le onosai. O le a lava se mea ua lelei ua tatou fai, ia fai lea ma viiga o le Atua. Faafetai atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, faamalo le onosai. Samoa ma lau silasila faafofoga tapuai mai, faafetai tatalo faamalo tapuai, ua ae i le manuia faiva o lenei aso ona o lau tapuaiga. Alofagia e le Atua faiga malologa o lenei afiafi. Faamanuia le Atua i le afifio atu o le tatou Maota pe a o tatou tatala. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i lau Afioga i le sui usufono mo Faasaleleaga 2 e saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. Lo matou Tama pele oi le lagi, ua faaiuina galuega a Taitai o si o matou atunuu i lenei afiafi, ma ua matou toe faafoi atu le viiga ma le faafetai i lau afio i lau tausiga i lenei aso, mai lava i le taeao seia oo mai i lenei taimi, i le tino, mafaufau ma le agaga, aemaise o le musumusuga a le Agaga Paia o lau afio, taitoluaina sui usufono mamalu uma o lenei Palemene i saunoaga ma tuleiga i totonu o lenei Maota i lenei aso. Matou faafetai atu ona o se atunuu faamanuiaina ua filifilia i matou e nonofo ai ma fai ma o matou tofi. Matou faafetai mo lo matou saolotoga ma le filemu. Matou faafetai atu i lenei afiafi i le tapuaiga a si o matou atunuu, mai lava i ona ao seia oo i ona iu, susuga i faafeagaiga e fia i totonu o si o matou atunuu, nai o matou itumalo ma aiga, matou momoli atu le agaga o le faafetai tele i lenei afiafi. Matou faafetai atu ona o taitai totoa ua e filifilia ma tofia e taitai i si o matou atunuu i lenei vaitau e tauala i lenei Palemene. Lo matou Tama e i le lagi, ua uma le galuega i lenei aso, matou lalafo atu i lau afio o matou manatu, manaoga, aua lo matou tamaoaiga, aua lau faasoasoa ma lau galuega lilo ia i matou. Matou foutuua i lenei afiafi, matou tatalo i au faamanuiaga ina ia taitoluaina sui usufono mamalu uma o lenei Palemene, aufaigaluega a le Malo ma Samoa ua potopoto pe a toe taliu atu i aiga i lenei afiafi. Faalaolao le ala, taunuu manuia i aiga o faamuli mai. Alofagia le tapuaiga a Samoa le atunuu pele i lenei po, maua se faigamalologa manuia, matou toe alafai mai i le taeao muamua faaauau tiute ma faiva ua totofi ai i matou. O le matou tatalo lea ma le matou olega, faamagalo i matou, tele mea matou te sese ai, matou faamaualuga ai, o a upu ma faamatalaga, matou valaau, se i e alofa faamagalo i matou taitoatasi. Matou te ole atu ai i nei upu malava i le agaga o le loto maualalo, i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le aso Fono a taeao.